Je suis dans chaque port. Moi, je suis parti dans un survêtement sans élastique. Avec, comme seul bagage, un chiot de 3 mois. J'ai fait ce que j'avais à faire, comme j'ai pu. Il y a eu de la lumière, donc forcément de l'ombre. Les mers d'huile et les creux de 6 mètres. Mais s'il fallait recommencer ce long voyage, je ne tracerai pas d'itinéraire sur une carte feutre rouge. Je laisserai encore le courant faire avec le même chien assis sur le même pont de la même caravelle. J'attendrai l'ouragan dans le plus grand des silences. Vous êtes de retour sur Rapsody. Vous êtes dans la partie de Chronics. Cette semaine, dans The Chronics, on a une grosse entrevue avec notamment le grand Furax Barbarossa de Toulouse, qui nous a sorti cet été son dernier album Caravelle. Furax Barbarossa, c'est un rappeur français originaire de Toulouse aux origines corses. Il a été membre actif du collectif Polychrome 7. Son pseudonyme évoque à la fois sa voix atypique ainsi que la rage qui traverse ses paroles, l'univers qu'il décrit, puis une référence au pirate Barberousse. En 2012, il présente son album Inglorious Bastard aux côtés de Zendo, Abrasif, Skatoxin, Diver, Swift Quad, Roadscore, Crew, Scylla, L'Exhaleur, Neka, il y a eu Jeff Lenner aussi, de nombreux d'autres artistes. En 2017, il nous a présenté l'album « Sans comme un chien » avec ses compères de Bastard Prod. Son 6e album « Alisonnement » va être composé durant le confinement dû au COVID-19, puis va sortir en 2020. Aujourd'hui, il nous présente son 7e album « Caravelle » qui est sorti le 8 juillet dernier sur les productions Jardin Noir. Plusieurs producteurs de renom ont travaillé sur le projet. Il ramène également quelques maîtres de la plume comme Scylla ou L'Exhaleur. Autour du voyage, la traversée à l'aveugle en bateau, à bord de sa caravelle, ce projet évoque beaucoup l'évasion, la fuite, mais aussi la quête de sens. Probablement la plus personnelle des œuvres de Furax, il traite des thèmes développés encore nulle part ailleurs et s'arme une crédibilité d'une maturité rare, sombre. La rage et l'énergie qui renferme ramènent le projet ainsi à son auteur à la surface, nous exposant la tempête qui affronte et anime Furax Barbarossa sur chacun de ses projets. Donc on va l'écouter un petit morceau pour vous réchauffer et ensuite on s'entretient avec Furax Barbarossa pour parler de son album Caravelle. Vous êtes sur Rapsody, on va commencer avec le morceau Uraguano, un des premiers singles qui nous a sorti. Donc on s'en va écouter ça. Vous êtes sur Rapsody avec James C. Zabi Boy dans le spécial Furax Barbarossa. On s'entretient avec le maître de la plume au retour. Restez là. J'ai eu le choix, la marinade, ou me barrer vite. Récurer la marina, commencer par les vitres. Ou chanter Madrina dans ce carré VIP. J'ai nettoyé façon Katrina, maintenant ça paraît vide. Y'a eu les départs après l'aube, beurré par la Belgique. J'suis passé d'un bar après l'autre, écœuré par la PJ. On m'a dit gros, parle après l'homme, tu sais parapégique. J'ai fait de la rime, un parabel homme, ça fait des paraplégiques. J'ouvre, j'm'en bats la race si ça fait zéro d'une. J'ai passé des hauts tubes, j'ai cassé des rotules. J'm'en bats la race fort et ce soir tu fais style. Quand j'éteindrai la lumière en fort et ce sera plus festif. Je dédicace qu'à la clique, comme bonhomme Zinedine. Si je suis galactique comme un homme Zinedine, si lui ou celui-ci contrôle les suicides, je vais grimper chez les MC le taux des suicides. Tu connais le tarif, la veste, la place, nickel. C'est pas la beau des gars, y'a pas de prix, collègue. J'ai passé ma life, ma jeunesse à plastique. Oh les gars, j'parle gros des gars, va falloir bricoler. Quand t'as rien, faut tout donner, quand t'as l'or aussi. Fidèle comme elle, poupon, et au dialogue aussi. J'ai bien compris, les lingots brillent, la brique est si pauvre. Mais pour moi, y'a femme olympique et brique est si beau. J'ai fait un vœu, la bordonnera. Je serai ce fieur qui met le feu à la bombonera. Je suis passé du sud au nord à quatrième. Pour éviter la peur, tu n'auras qu'à crier. On regarde pousser nos filles à spéta. On a passé les 3/4 de nos vies à spéta. Je ne veux pas toucher d'étoiles, je veux en dévorer. Ce soir j'ai du sang sur les doigts, je veux en dévorer.
un bâtard, un fils d'une patate. Dis à ta clique que ça kick, je reste imbattable. C'est vallonné, des lâches sont cachés sur mon domaine. Slalomé, entre les lames, c'est marcher sur mon domaine. Je vous fais le topo, je serai rapide, les gars. C'est du rap entrepôt de ces rapides, les gars. C'est du rap entrepôt de du rap entrepôt. J'abandonne les tendres pour que cette cabine, les gars. Ma tristesse, c'est les racines de l'art. Tu ajouteras son fruit à ton panier. Non, c'est pas un album, c'est des bassines de larmes. La vie, c'est... Vous êtes de retour sur Rhapsody. Ce soir, on a la chance de s'entretenir avec le grand Frax Barbarossa, qui nous a présenté son dernier album, Il Caravelle, cet été, sorti le 8 juillet dernier. Donc, on a l'honneur de s'entretenir avec la légende de Toulouse. Salut Frax, comment ça va? Ça va bien, et toi? Oui, ça va bien toujours. Tranquille. Donc, gros projet qui nous a présenté, Caravelle, cet été, sorti le 8 juillet dernier. Ben ouais, ouais. C'est... Pour moi, c'est un bel album. Moi, c'est le plus beau de mes projets. Oui, quand même, là, pour être un gros fan de tes projets, là, c'est dans les meilleurs. Ça t'a pris combien de temps de travailler environ sur ce projet-là? En enregistrement, pas tellement, mais en écriture, ça m'a pris 3 ans. Ouais. OK. Ça m'a pris 3 ans, ouais. Parce qu'on sait que t'es un MC qui mise beaucoup sur la plume et beaucoup sur l'écriture. Donc, c'est sûr que des gros textes comme ça, ça s'écrit pas nécessairement toujours sur le coin de la table. Donc, moi, je t'ai toujours beaucoup respecté pour ça. Tu prends ton temps pour écrire des choses que les gens ont envie d'entendre, puis ça leur fait du bien d'entendre. Tu nous partages ton vécu, tes émotions, puis pour les partager, il faut en vivre aussi. Donc, moi, j'ai toujours bien aimé là, quand même ton tempo là, entre tes projets. Comme on dit, ça fait du bien de cultiver la rareté aussi. Donc, je pense que les fans attendent beaucoup là, chaque fois les prochains projets. Là. Ouais, merci déjà, c'est gentil. Après... J'écris plus vite qu'avant parce que j'ai arrêté de fumer et ça me permet d'écrire bien plus vite. Ah ouais? Je me suis rendu compte que mon cerveau, il marchait 2 fois plus vite sans cette merde, en fait. Donc, j'écris plus vite. C'est pas une question de, mais ouais, un morceau aujourd'hui dans la journée, il est plié, quoi. Alors qu'avant, je pouvais y rester dessus pendant une semaine. Ouais, je comprends. J'ai pas voulu créer la rareté. En vérité, j'ai travaillé à mon rythme et mon rythme, il s'avère que, et ça a mis 3 ans pour écrire ça parce que je l'avais fini. Pour moi, il était fini au bout de 2 ans. Je sors un album tous les 2 ans à peu près. Donc, et là, on m'a demandé parce que là, je suis avec un label. Ils m'ont dit, vas-y, fais-nous 10 morceaux de plus. Et je suis parti pour réécrire 10 morceaux en plus. Et ils ont eu raison de me demander ça parce que dans les 10 titres, il y a Gelati qui est sorti, il y a Fumée Blanche. Tu vois, donc ils ont eu raison en vérité. Oui, puis l'album est très complet, plusieurs morceaux à thématique, puis on reconnaît bien ton univers aussi qui a toujours été quand même assez sombre, mais je pense que c'est ça que les fans recherchent aussi venant de toi, puis c'est ce qui sort bien de toi aussi. Ouais. Beaucoup de lumière dans les dernières années, ça j'ai beaucoup apprécié que tu nous partages un peu ta lumière, de voir que ça va bien avec ta famille, que malgré les embûches à gauche, à droite, tu finis par trouver un peu ton équilibre. Ouais, après, tout n'est pas rose. Tout n'est pas rose. Ouais, je suis arrivé à un stade de ma vie où je profite des choses. La vérité, je fais pas du sombre pour faire du sombre. Bah, je fais ce que je sais faire, en vérité. Tu vois, je sais rien faire d'autre. En vérité, je peux pas faire un morceau très solaire, très pour s'enjailler et tout. Je sais pas faire, en fait. Je sais pas faire. Donc, je fais ce que je sais faire et je me nourris de mon vécu, voilà, et de la vie que je mène au quotidien. Oui, je comprends. Comme dans Le Meilleur des Hommes, moi, c'est ce que j'avais trouvé. Je trouvais qu'il y avait un côté un peu positif à ça. Oui, bien sûr. Bien sûr, bien sûr. Là, j'ai traité un thème qui ne peut pas être traité de manière sombre, en fait. Bien que le morceau, je ne trouve pas si joyeux que ça, tu vois. Mais en tout cas, depuis que j'ai ma gamine, je vois les choses un peu différemment. Oui, puis je pense que ça se ressent dans ta musique, puis c'est le fun aussi que tu continues de partager ça avec nous, puis qu'on continue à t'entendre malgré les années, parce que c'est sûr qu'avec le temps, des fois, il y a des MC qui ont peut-être envie des fois de s'écarter un peu de ça et tout, ouais. Puis c'est le fun de voir quand les artistes ont encore la flamme allumée bien au fond. Ouais, moi je veux pas, moi je sais rien faire d'autre en fait. Je me lève le matin, je viens ici, je fais des instrus, j'écris, je fais des instrus, j'écris, je clip, je fais des instrus, j'écris, j'enregistre. Voilà, c'est ma vie, c'est ça en fait. Je fais ça jusqu'au bout. Après, il y a forcément un âge où on va se poser des questions. Est-ce qu'à 50 balais, on peut encore faire ça en fait? Je sais pas, on verra. Seul le temps nous dira. Mais en tout cas, moi, la musique, c'est ma vie. Depuis que je suis petit, c'est comme ça. C'est comme ça. Je peux pas faire autre chose. Tu surfes bien la vague au moins, tu surfes sur la vague puis tu vois les choses, tu prends les choses comme elles viennent au fur et à mesure, puis c'est bien ça. Ouais, voilà, j'avance sans rien attendre en fait. Le
truc, il est là, c'est que les gens, ils lâchent parce qu'ils ont espéré des choses. Moi, j'espère rien du tout, tu vois. Je fais mes bails et advienne que pourra, quoi. Il se passe ce qui se passe, en fait, tu vois. Mais je continue à faire mes trucs sans rien attendre de spécial. Quoi. J'ai ramé pendant 20 piges, je me suis fait un public de fidèles auditeurs et on avance ensemble, voilà. Oui, effectivement. Puis sur l'album Caravelle, est-ce que tu as travaillé pas mal avec les mêmes producteurs que tu travailles en général pour tes projets? C'est qui les producteurs avec lesquels tu as travaillé sur les instrumentales? Alors non, moi, parce que sur les projets d'avant, j'étais exclusivement avec Toxine, en fait. Oui. Et là, j'ai ouvert les vannes, en fait. Ça fait partie de l'évolution. Voilà, on prend de l'âge, on prend de la bouteille. Moi, j'ai passé des années à rester dans ma bulle, à dire on se démerdera sans les gens, on fait ça tout seul, en fait. J'ai perdu du temps précieux à pas m'ouvrir aux autres. Et là, j'ai ouvert les vannes fort. C'est-à-dire que là, il y a plein de beatmakers avec qui j'ai travaillé sur ce projet. D'ailleurs, ils sont tous cités dans la jaquette, à l'intérieur, dans la pochette. Amertume, Mesa, Damans, Guilty, James Taylor, Shaolin, enfin je pourrais t'en citer plein. Ok, fait qu'il y a quand même plusieurs producteurs là, qui ont travaillé sur le projet. Ouais, 9TH, ouais, bien sûr, il y a une brochette. Après, moi j'aime bien travailler en coprod, c'est-à-dire que je peux pas recevoir une prod et je la valide cash et je me dis vas-y, celle-là on part dessus. Il y a toujours un truc qui me dit vas-y, non, viens, on change ci, viens, on change ça. Donc on la retravaille toujours. Après, derrière, il y a le réalisateur de l'album, Guilty, avec qui on a fait beaucoup d'arrangements sur chaque instru, avec l'accord de chaque beatmaker. Ouais, puis ça se ressent bien dans les instrumentales. Je pense qu'on voit vraiment l'évolution là, entre chacun des morceaux. Puis des fois, je pense que justement, ça peut être bien de travailler justement avec différents producteurs comme ça, parce qu'ils peuvent t'apporter. C'est bien aussi quand un projet sonne produit par le même producteur et qu'on reconnaît bien la saveur du producteur. Mais les albums aussi comme ça, avec des producteurs différents, je trouve que ça fait un peu de diversité. Ça l'emmène dans des univers un peu différents de chacun, puis ouais. Ça donne un peu l'identité au morceau. Ouais, c'est vrai, mais tu vois, même s'il y a une petite dizaine de beatmakers sur l'album, pour moi, hein, je sens pas tellement la diff d'une prod à l'autre, parce que nous, on est repassé derrière, parce que j'ai travaillé avec chaque beatmaker pour lui dire « vas-y, change-moi ci, change-moi ça, s'il te plaît », et qu'après, nous, on est reparti derrière pour lisser le truc, pour qu'il n'y ait pas une prod au nord et une autre au sud, tu vois, et il fallait que ça reste cohérent quand même dans la continuité du projet. Puis quand même un gros album pour le nombre de collaborations aussi, ça j'ai trouvé ça assez bien parce que c'est le fun quand que les artistes solo vont beaucoup pousser des projets ou qu'on reconnaît beaucoup l'artiste, parce que de nos jours, c'est pas rare de voir des projets où que t'as presque un ou deux morceaux solo et le reste c'est des collaborations avec beaucoup de gens, donc c'est le fun quand qu'il y a des artistes comme toi justement qui vont remplir un album puis que ça va être vraiment tissé serré. Il y a Scylla qui a collaboré avec toi qu'on attendait, ouais. Je pense que les fans attendent toujours un peu une collaboration de vous deux parce qu'ils ont toujours été très puissants. Ouais. En fait, on s'est dit que sur nos projets, on invitera toujours l'autre, en fait. Depuis le début, on fait ça et on a dit qu'on fera ça jusqu'au bout. Après, la vérité, hein, j'ai demandé à beaucoup de personnes hein, de venir sur ce projet et beaucoup de personnes ont refusé. Donc, alors moi, je n'aurais pas enlevé de morceau solo parce que j'estime qu'un album solo, c'est un album solo. Alors, il doit y avoir un max de titres solo. Donc, pour moi, j'en aurais fait aussi 15, 16 solitaires et après, j'aurais mis des feats. Donc, peut-être que si les gens avaient accepté, ça aurait été un album à 20, 22 tracks. Mais j'ai eu beaucoup, beaucoup, beaucoup de refus. C'est quand même surprenant pourtant, parce qu'avec pour un MC comme toi, qui a la plume, c'est sûr que des fois, c'est peut-être les styles de genre qui vont créer des divergences. Mais au niveau de la plume, là, je vois pas qui pourrait refuser de collaborer avec un artiste là, digne de toi. Là. Mais... Avec du recul après, et puis après avoir parlé avec certaines personnes, la plume aussi peut les freiner, en fait. Tu vois, le rap ici en France, je sais pas comment c'est chez vous, mais chez nous, c'est un peu une compétition. Les mecs, quand ils partent en featuring, ils partent dans l'idée d'écraser l'autre, en fait. Ils partent pas avec une idée de faire un morceau commun et pousser le morceau tous les deux vers l'eau. Ce qui se passe avec Scylla, quand je fais un morceau avec Scylla, on fait pas la guerre. Tu vois, on est là, tous les deux, on se tire vers le haut, on essaie de faire le meilleur morceau possible.
Et les autres, ils se disent peut-être, vas-y, je vais jouer avec lui, peut-être que je vais me faire mal, peut-être que je vais me brûler les ailes, peut-être que, tu vois ce que je veux dire? Ouais. Donc, il y a eu beaucoup de refus comme ça, dans ce sens-là, sans, je te dis pas ça pour me vanter ou pour, oui, je comprends. Mais c'est un constat réel, en fait, parce que j'ai discuté avec une personne et qui m'a dit, frérot, quand tu m'as envoyé ton couplet et ton refrain, je me suis liquéfié, en fait. J'ai dit, qu'est-ce que je vais faire derrière? Je peux pas, voilà, bref. Ouais, c'est donc ça, l'effet contraire. Ouais, exactement. Ça peut freiner des gens. Et après, il y a beaucoup de personnes pour qui je suis rien du tout, en fait. Tu vois, parce que moi, j'ai voulu aller chercher sur cet album des gens un peu connus, tu vois. Ouais. Un peu qui sont dans le peura et tout. Et pour moi, pour eux, je suis pas grand chose. Tu vois, aujourd'hui, le peura, c'est les chiffres. Ouais. Ils viennent regarder ma page, ils regardent, ils disent, c'est quoi, combien d'abonnés il a, lui? Non, c'est mort, tu vois. Donc, ouais, le rap, c'est aussi ça aussi, hélas. Mais je pense que c'est aussi une de tes forces. Moi, en tout cas, de ma part, je te le donne, d'avoir toujours resté fidèle à toi-même, d'avoir toujours été fidèle à ton style aussi, toujours gros rap underground, bien violonné, bien pianoté aussi. Tu sais, fidèle à toi-même. Puis je pense, ouais, que c'est une de tes grosses qualités. Puis c'est normal que peut-être pour un artiste qui est plus commercial, qui va plus jouer dans la trappe, puis qui va, oui, que ça va être différent, que peut-être que ça va le freiner un peu. Ça peut être compliqué, ouais, à ce niveau-là, mais... Je comprends, ça peut freiner, hein. De se dire, ouais, il joue trop à l'ancienne et tout, lui, pourquoi je vais jouer sur du boom-bap et tout. Même si, pour moi, le boom-bap, il a évolué, ce que j'ai fait aujourd'hui, c'est pas de la musique de 2010 ou 2012, tu vois. On est clairement sur quelque chose d'au-dessus, avec des gros subs, des gros basses, des slides, des glides et tout, dans tous les sens. Donc, pour moi, c'est une évolution du peura, mais ouais, je comprends que ça puisse... freiner des gens qui se disent, moi je suis dans tel univers, je suis dans la trappe, je vais pas aller m'amuser sur un style, comment on dit, jurassicain, quoi, tu vois, trop à l'ancienne. Ouais, c'est ça. Je trouve que de votre côté, nous, de notre vision d'ici, de votre côté, tu sais, tout ce qui est boom bap et old school, ça a l'air de fonctionner pareil. De notre côté ici, je te dirais que les artistes qui sont restés old school ou qui vont sortir des morceaux old school vont souvent être un peu en dessous de ceux qui vont être très commerciaux. Mais ici aussi, aujourd'hui, ce qui domine, c'est le moderne, c'est la trappe. Mais tu vois, on est en train de voir des têtes venir s'amuser sur du boom bap, en fait. Tu vois, des Jules, des Lacrim, on est en train d'assister à un retour peut-être du boom bap, c'est ce qu'on est en train de se dire ici, mais... En tout cas, comme je disais ailleurs, nous, il est jamais parti, donc je vois pas pourquoi il reviendrait. Effectivement. Puis je trouve ça le fun, la force pour ça, justement, de votre côté. Il y a encore des artistes qui poussent beaucoup pour ça, tu sais, notamment toi, où on va voir Scylla, ou que ce soit Hugo, TSR, ou les gars d'IAM qui vont sortir des nouveaux projets, que les shows vont être remplis quand même. Donc je trouve ça très le fun pour ça. Là. Ici, je te dirais que les artistes le plus old school, à part ceux qui ont vraiment poussé leur nom et qu'on les connaît depuis 20 ans, je te dirais que les autres, là, c'est un milieu plus difficile. Tu sais, c'est plus petit, le Québec aussi, fait qu'on est à plus petite échelle un peu. Mais je trouve ça le fun de voir qu'il y a des gars comme toi qui restent fidèles à leur style. Et j'ai trouvé que justement, ton album Caravelle, c'était comme comme tu fais à l'habitude. Sauf que je trouvais qu'il y avait une petite touche justement un peu plus actuelle, justement, comme tu dis, sur les basses, sur les drums. J'ai trouvé que ça donnait un charme un peu à ton évolution dans ton parcours, là, connaissant tes projets du début jusqu'à aujourd'hui. Là. Ouais, ben ouais, je me voyais pas repartir sur des beats trop à l'ancienne. Enfin, ça m'intéresse pas, moi. Je suis pas un puriste pur et dur qui veut rester dans sa grotte, en fait. Il faut accepter l'évolution. Moi, il y a des trucs dans le rap d'aujourd'hui que je kiffe. Tu vois, la basse, toi, les grosses basses, des trucs comme ça, moi, je kiffe trop, tu vois. Après, je changerai pas mon style. Je reste poum-tchak. Moi, je veux pas aller sur autre chose. La drill, ça m'intéresse pas. La trappe, ça m'intéresse pas. Donc, je préfère rester dans mon domaine et le moderniser. Ouais, puis en même temps, tu vas au feeling, tu continues de y aller en faisant ce que t'aimes aussi à travers ça. Voilà, c'est sûr. C'est sûr, je prends beaucoup de plaisir à le faire et j'ai pas envie de faire autre chose. En tout cas, ça s'est bien ressenti à travers le projet. Gros album, pareil. Donc, on va écouter ça. On va écouter ça avec les auditeurs ce soir. La plupart des morceaux. Il y a l'Exhaleur aussi qui a collaboré avec toi aussi sur ce projet-là. Ouais. Lui, j'imagine qu'il était down directement, connaissant vos anciennes collaborations.
Ouais, non, mais ça, c'est des gens, si là, à l'exhaleur, j'ai même pas besoin d'insister, en fait. Je leur dis, frérot, je fais l'album, là, tu marches avec moi sur ce titre, boum, il y a oui de suite, en fait. Il y a même pas, c'est la famille. J'ai même pas besoin de te poser la question, en fait. J'ai juste besoin de dire, tiens, regarde, j'ai fait le morceau. Là, il y a le couplet, il y a le refrain, tu peux enquiller, et puis c'est parti. Ouais, c'est ça. Tu peux presque prévoir d'avance là, que tu vas écrire un morceau et que tu vas l'envoyer et que les gars vont collaborer. C'est des frères, ça, c'est ce qu'on appelle des frères. Exactement. Mais comme je te disais, j'ai bien aimé là, la façon que l'album était ficelé. Avec beaucoup de morceaux solo, on découvre encore une autre carte de toi. On a encore le côté sombre, on a le côté un peu plus actuel. On a vraiment un beau projet. Puis moi aussi, je dirais là, que c'est un de tes forts dans ta carrière. J'ai beaucoup d'adoration pour Testa Nera aussi. Plusieurs gros projets, pareil, dans ta carrière. Hein, pour ton 7e album, Caravelle, pendant le COVID aussi, tu nous as sorti un album qui s'appelait À l'isolement, qui était tous des gros morceaux. Ça aussi, je pense que ça a fait du bien aux auditeurs. On a présenté plusieurs aussi en capsule vidéo sur les réseaux sociaux. Donc ça, j'imagine que c'était un peu une façon pour toi de passer à travers là, la pandémie, j'imagine. Oui. Au départ, c'était pour tuer le temps, et après, c'est le public qui m'a dit, ouais, ça serait bien qu'on les ait en physique. Donc après, j'ai sorti le projet en vinyle. D'ailleurs, je suis en train de faire une suite à ça. Ah oui. Avant l'album, je sais pas si t'as vu sur ma page Instagram, j'ai sorti 5 freestyles. Oui. J'ai sorti 5 capsules d'une minute. Et là, j'en prépare encore pour pouvoir faire la même sorte de projet qu'à l'isolement. Ah, c'est bien ça. Voilà. C'est devenu un entre-projet, en fait. J'aime bien entre deux projets, t'envoies ça et ça fait patienter, c'est cool. Oui, c'est vrai pour ça. Là, je trouve que c'est ça fait patienter. Ça continue aussi de te faire de la visibilité et puis de permettre peut-être à d'autres de te découvrir à travers ça. Ouais, c'est très efficace pour ça. Ouais. Sur Internet, il y a beaucoup de gens qui découvrent grâce à ces petites capsules. Oui, puis comme tu dis, ça en fait des beaux projets complets après, là, comme ça fait de la belle promotion justement pour ton album. Plutôt. Ouais. Donc, ouais, c'est ça. Je pense que c'est bien. Puis ça permet de te garder actif justement à travers tout ça. Là. C'est clair. Excellent, Furax. Ben, merci beaucoup pour ton temps. On va aller écouter l'album ensuite. On va jaser à mesure un peu. On va donner nos opinions à travers la soirée, des morceaux. Mais moi, je peux te dire, pour mon opinion de départ, là, que je trouve que, comme à l'habitude, c'est un projet qui a été bien ficelé. Tu as pris ton temps pour donner une âme à chaque morceau, donner vraiment une touche spéciale à chaque morceau. Donc, un album bien complet. Pour les auditeurs aussi, c'est disponible sur toutes les plateformes. Donc, ceux qui vont adorer le projet ce soir vont pouvoir aller l'écouter par la suite. Donc, merci Furax pour ton passage. Merci à toi, mon ami. Je fais plaisir. C'est toujours un plaisir, puis je te souhaite une bonne continuité dans ton travail. Merci. Bonne continuation à vous aussi, les mecs. Un gros merci. Donc, on s'en va écouter Caravelle par Furax. Vous êtes sur Rapsody. Dehors c'est gris, t'as vu ce temps. Ça sent le chien mouillé qui se doit d'oublier ce qui l'amuse tant. Le condé peut patrouiller, nous on peut pas rouiller. Royard, je t'amène vadrouiller au cri de la Mustang. On retournera sous ce pont pour ne pas tout zapper. Pour me rappeler que là où l'arc de partout s'appelle. Il avait raison, faut du carton pour isoler du sol. Il ne l'a plus jamais touché, c'est fou l'ironie du sort. Si vous m'aviez vu cette lac tout parlemental, enroulé dans du papier bulle sous la départementale. Au matin passant la frontière dans un cas de crise unique. On poussait une boîte à vitesse dans un cas d'hyprise unique. Visualise-toi l'enterrement. Tu me croirais pas si je te racontais l'histoire entièrement. On en rit, c'est un mal sur le cou, c'est un poids de plus. C'est un mât qui s'écroule sur un toit de plume. On remarchera dans le rip si la paix s'arrame. Là-bas, c'est l'huile d'olive sur de la paix s'arrame. Ils disaient t'es plus fera, ouais, mon gars, c'est Mohamed. On ira s'éleil à Chef Chaouen, embrasser Mohamed. On reverra peut-être pas les mêmes, non.
Et on devrait peut-être en parler maintenant. Frère, on a tâté la merde, son goût n'est pas variable. Tout un crew de barbarian, route et Bavaria. Ouais. On revivra cette soirée où des étoiles plein les cieux. On prononçait des vœux, mais ses efforts ne payent pas. Puisqu'on revivra ce jour où j'ai de la quête plein les yeux. Et j'amorce le feu là dans un port de Pays-Bas. Sous trip, j'ai brûlé des étapes et au taquet de 407. C'est inacceptable pour un paquet de gars sensés. Mais la vie, c'est pas toujours bien ou mal, c'est comme on peut les mecs. J'ai une question, viens ou marche, c'est comment pour les mails. Silence, j'arrive pas, c'est mort. J'arrive pas, c'est mort. Toutes ces nuits à dormir dans un caisson de basse énorme. Si on m'avait dit que l'asile serait un sel ouvert sans grillage, que des carrés d'acide rempliraient nos vertes sans grillage. J'arrive pas, c'est mort. Si je retourne là-bas, c'est cuit. Si je retrouve la crasse, la casse, la base et le cuivre, là où la police sépare, où la folie sépare. Je l'ai vécu, je suis devant vous, ne m'applaudissez pas. Ouais. Voyez, ça fait du bien, je rentre. Tout se nettoyait quand l'autre s'est noyé dans ce qu'il vient de rendre. La plupart des gars disaient on se fixe pas des gages. Mais la mort a fait d'autres plans, un se fixe pas des gaz. J'ai vu trop de braves rôdir, vu que Navarro dire. On va lui remettre une tempête en chantant Pavarotti. Je ramène dans la caisse, je pliais vos grands chefs. Pilote les mains dans la graisse, le pillé au plancher. Je ferai le bilan seulement si la pluie est battante. Je suis plaie rempli de pus qu'on ne pourra pas suturer. Moi je t'ai jamais dit qu'elle serait la plus épatante. Ma vie une histoire de plus qui n'aura pas su durer. Rien, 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 rien d'autre à gâcher. Rien à perdre d'autre, à part des perles d'autres. Rien, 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 j'ai rien d'autre à gâcher. J'ai bien deux, trois cachettes, mais rien d'autre à cracher. Chute, rien, rien, des wagons de larmes. Ils ne font que passer vite, ils dégageront de là. Non, non, dimendicat en niente. Si le bien s'appelle, que chacun porte sa peine. Moi, je ne veux rien zapper. Rien, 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 rien d'autre à gâcher. Rien à perdre d'autre, à part des perles d'autres. Rien, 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 j'ai rien d'autre à gâcher. J'ai bien deux, trois cachettes, mais rien d'autre à cracher. Chute, rien, rien, des wagons de larmes. Ils ne font que passer vite, ils dégageront de là. Non, non, dimendicat en niente. Si le bien s'appelle, que chacun porte sa peine. Moi, je ne veux rien zapper. Rien, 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 rien d'autre à gâcher. Rien à perdre d'autre, à part des perles d'autres. Rien, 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 j'ai rien d'autre à gâcher. J'ai bien deux, trois cachettes, mais rien d'autre à cracher. Chute, rien, rien, des wagons de l'âme. Ils ne font que passer fils, ils dégageront de l'âme. Au nom du médicat, on niente. Si le bien s'appelle, que chacun porte sa peine. Moi, je ne veux rien zapper. Hey, quand je ferme les yeux, y'a de la fumée blanche. Je vois des formes troubles, est-ce il ou elle? Une voix me dit qu'est-ce que t'attends, fut déclenche. Ton taf c'est faire des trous dans des silhouettes. J'y vois le bonheur au prix de vagues aux chèvres. On y vend des bagues, on vend des sacs aux chèvres. J'y vois l'humain aigri se laisser pousser les griffes. Et le gamin pousser les cris que font les facs aux chèvres. Hey, quand je ferme les yeux, je suis pas dans le noir délire. Y'a un éclair et un tas d'autres comme des balles qui sifflent. Cette pute de voix me dit de boire des litres. Et que l'espoir est un cadeau qu'on ne déballe qu'ici. Rappel me dit envoie les genoux à Necker. Mais aux ordres aucun Shalom n'y verra. Je l'ai pas attendu, je mets des genoux à l'équerre. Depuis que je les amène au sol à la Charles Oliveira. Quand je ferme les yeux autour, y'a des cafards massifs. Ça m'a pas empêché de tout rater à part ma cible. Les brodes, je fais des tours et moi je fais des tours. Y'a rien pour soigner mes tourments dans ta pharmacie. Ici sa banane, rafale balafre. Ainsi la vie offre une sale balade à Falbala. Cocaïne à foison, melon, cavale palace. La raison est un poisson que l'on n'avale pas là. Hey, quand je ferme mes yeux, y'a de la fumée blanche. Je vois des formes troubles, est-ce il ou elle? La voix dit putain, qu'est-ce que t'attends, fut déclenche. Ton taf c'est faire des trous dans des silhouettes. Hey, quand je ferme les yeux, je suis assis en tailleur. Je me refais la lutte, je revois nos trajets. Je ne suis plus sur les lieux, je passe en tailleur. Entre des malamutes et deux, trois naufragés. Le tampon de la morgue posé sur nos visas.
S'habituer à la crasse, c'était pas du rouge à lèvres. Le baiser de la mort déposé sur nos visages a laissé quelques traces, c'était pas du rouge à lèvres. Quand je ferme les yeux, mes douleurs me paraissent d'égales. Et peu importe le coup de tes caresses dégage. Ton ciel est bleu, mais quand je verrai bleu, écoute, y'a aucun doute, faudra pas rester gars. Tu m'y verras si tu regardes à terre. Peu d'espérance, mais de gros pas est terrible. Ton pote te briefera si t'es retardataire. Ce n'était qu'une expérience, le combat est terrible. Hey, quand je ferme les yeux, y'a de la fumée blanche. Je vois des formes troubles, et silhouettes. La voix rabâche, qu'est-ce que t'as tant déclenche. Ton taf, c'est faire des trous dans des silhouettes. J'y vois le bonheur au prix de vagues aux chèvres. On y vend des bagues, on vend des sacs aux chèvres. J'y vois l'humain aigri se laisser pousser les griffes. Et le gamin pousser les cris que font les facs aux chèvres. Casser les rouleaux, j'ai pas tes connaissances. À l'école, j'ai préféré mes sons, c'est pas des connaissances. Le doyen du coup peut s'offenser, reboire toute sa salive. Je ne dois rien à son cours de français, je dois tout à salive. Marqué par les coups, j'aime pas le jour, les jolies stories. Ma mélo par écoute, c'est celle que jouent les solistes horribles. Je suis pas le plus stupide d'y rester. T'es dans la Porsche, je suis dans le cul de la prod, elle me supplie d'y rester. Je suis dégoûtant, on me parle pas latin, regarde tes salades. En écoutant tes plus gros baratins, j'ai gratté ça là. T'es pas obligé de me niquer l'oreille et vociférer. T'es ni mon sang, ni mon gros, ni mon rey et vociférer. Dans quel intérêt, tu les épaterais, nécros éclatés. Quatre tes bons, quatre déplatérés, des pros éclatés. Tu vois, je suis pas celui-là, des fois, je suis pas dans tendance. Tu vois, des fois, je suis là, des fois, je suis malentendant. Associable, j'ai peur d'étoiles seules. Au pied de l'arbre, fruit empoisonné. Associable, j'ai fait le plein de noirceur. Non loin de là, nous vivons cloisonnés. Associable, j'ai plein d'étoiles non négociables. C'est l'insomnie t'as capté. Moi je suis qu'un humain sans son lit sur un sol inadapté. Je suis un sorcier à voir la leur. Au matin j'aime pas ma tronche, qui va me forcer à voir la leur. Ce monde c'est 40 snips, on du 37. J'suis juste mal dans mes pompes, c'est 46, on du 37. Qu'est-ce qui te fout la gaule, vas-y teste, c'est de droit. J'emmerde les caisses qui roulent à gauche, à la vitesse de celle de droite. J'emmerde l'homme et son visage fier de l'ordre. Et je me moque de ceux qu'ils envisagent de faire de l'or. Je fais la gueule quand tu fais la fête. Tu peux danser, ne fais pas la gueule, le plan, tu fais l'affaire. Je vais pas rester sans 7 ans, à force les compagniques. J'aime caler dans 7 ans, depuis j'en fausserai compagnie. Qu'on peut pas contre les dégons. Je fais le décompte, gros, j'attends la vague pour me battre contre les décombres. Je ne connais rien ici qui serait pas là. Je te conseille le dernier train qui cible, qui serait pas hélas. Associable, j'ai plein d'étoiles seules. Au pied de l'arbre, fruit empoisonné. Associable, j'ai fait le plein de noirceur. Non loin de là, nous vivons cloisonnés. Associable, j'ai plein d'étoiles non négociables. C'est l'insomnie t'as capté. Moi je suis qu'un humain sans son lit sur un sol inadapté. Remets la poêle. Remets le vide, remets la poêle. Voilà, bouge ton cul. Remets la poêle. Associable, j'ai plein d'étoiles seules. Au pied de l'arbre, fruit empoisonné. Associable, j'ai fait le plein de noirceur. Non loin de là, nous vivons cloisonnés. Associable, j'ai plein d'étoiles non négociables. C'est l'insomnie t'as capté. Moi je suis qu'un humain sans son lit sur un sol inadapté. Vous êtes de retour sur Rapsody. On vient d'entendre Caravelle de Furax, Fumée Blanche et Un Sol Inadapté, extrait de son album, de son dernier album, Caravelle. J'espère que vous avez aimé l'entrevue avec Furax. Furax nous a amené plusieurs propos. Ça fait du bien de l'avoir et d'entendre un peu de ses nouvelles et nous parler un peu de son projet. Donc, c'est pas terminé. On écoute ça avec vous jusqu'à minuit.
Donc, on va écouter un autre batch de morceaux. La prochaine batch de morceaux va être une touche un peu plus classique. On va l'écouter les collaborations un peu plus classiques de Furex Barbarossa sur l'album. Donc, on va l'écouter notamment le morceau en collaboration avec le fameux Sofiane Pamor, le morceau Porcelaine. Ensuite, on va entendre À l'amiable avec le grand et le frérot Scylla. Et par la suite, on va entendre le morceau Itinéraire Beats en collaboration avec L'Exala. Vous êtes sur Rapsodia, le spécial Furex Barbarossa Caramel. La grande aiguille va s'arrêter, puisque papa s'énerve. Il maîtrise la boxe de karaté, mais sûrement pas ses nerfs. Quand le flot de haine étouffera sa sciatique, il vous jouera la scène du pachyderme et d'un vase asiatique. Dans cette maison où chaque mur porte des traces de lutte, décorées dans le drame des lobes, fini le temps des draps de luxe, collés dans les bras de l'autre, fini. Y a eu la belle vie, puis des plaies. Papa pleure, papa cogne, puisque mon visage lui déplaît. Ce soir, il fera comme hier. Rien à faire, je ne m'y habitue pas. Tu vois, tu n'es qu'enfer, tu bois, tu cries, tu bats. Ce soir, il fera comme hier, le roi du ring chaud. Et à ma peur, se mélangera l'urine chaude. J'ai beau m'enfermer dans la chambre, me cacher sous ce lit, je vais m'éloigner de la chance, me cracher où le fou se livre. On peut faire preuve de courage sous un tas de formes. Au-delà de mes limites, moi je hurle, puis il tape fort. Au-delà de mes limites. Quand l'enfer met les formes, enfin la mort se lève, comme le père éléphant sur l'enfant porcelain. Sofiane joue, couvrons les coups plus que tout le monde écoute. Accompagnons sa chute en musique. Accompagnons sa chute, veut nous dire qu'on est lâche. Accompagnons sa chute en musique. Accompagnons sa chute, veut nous dire qu'on est lâche. Accompagnons sa chute en musique. Accompagnons sa chute, veut nous dire qu'on est lâche. Accompagnons sa chute en musique. Accompagnons sa chute, moi je veux lui dire qu'on est là. Y'a ceux qui ne se mêlent plus et ceux qui des fois laissent se faire. Comment ma paire ses plumes, les volets des voisins se ferment. Posez la question à cette dame, il rend l'agression acceptable. On mange la tête baissée, la pression acceptable. Ce que la bête a dit, que j'évite la paix. Si le tien, tu l'appelles daddy, moi j'évite de l'appeler. Si l'erreur est humaine, pourquoi n'as-tu rien d'humain, hein? Y'a une heure tu m'aimais là. Tu me tues bien d'une main, hein? C'est bon, j'ai bien compris ce qui fait papa poum. Un père qui enlève son masque de papa poule. À la santé des cœurs percés, ma rage la lève. Blessé car le bras de l'homme qui m'a bercé m'arrache la lèvre. Perdre la mémoire, oui mon ami, oui c'est cool. Comme lui ne retient ni mon anif, ni ses coups. La grande aiguille s'est arrêtée, elle m'a dit ton papa est là. Petit, si les retenir t'aide, tant pis ne combat pas les larmes. Quand l'enfer met les formes, enfin la mort se lève. Comme le père éléphant sur l'enfant porcelain. Sofiane joue, couvrons les coups puisque tout le monde écoute. Accompagnons sa chute en musique. Accompagnons sa chute, veut nous dire qu'on est lâche. Accompagnons sa chute en musique. Accompagnons sa chute, veut nous dire qu'on est lâche. Accompagnons sa chute en musique. Accompagnons sa chute, veut nous dire qu'on est lâche. Accompagnons sa chute en musique. Accompagnons sa chute, moi je veux lui dire qu'on est là. Thank you.
Je crois que vous pouvez signer en bas de page. Je vous laisse les dunes coincées entre argent et palais. Vous pouvez signer, je vous laisse le bras de plage. Là je prends la lune, l'océan, le chant des baleines. Je vous cède la maison et c'est sauter la baïonne. Après j'avais mes raisons, j'ai fait sauter la paillotte. Soyez pas fâchés, y'a bien le droit caché. Qui pourrait vous détendre en quelque temps. Vous boirez du sauterne à maillot, faire parler les pectoraux. T'es raide, allez arrête, je vous laisserai la reine tant que je pars avec les taureaux. Je vous laisse applaudir, c'est gênant. Moi je serai parti sans même avoir laissé sécher l'encre. Je vous donne les vallées, je vous laisse les côtes. Je vous laisse les falaises, où se blesse l'écho. Où s'écrasent nos voix puisqu'on a tant abusé. Je vous laisse dire au revoir à ce que le temps a usé. C'est un jour comme un autre, où il va falloir se séparer. Des prix d'angoisse séparés. Vous pouvez signer déterminé. Vous pouvez dire qu'ici tout est terminé. C'est un jour comme un autre. Il va falloir se séparer. Des prix d'angoisse séparés. Vous pouvez signer déterminé. Vous pouvez dire qu'ici tout est terminé. C'est un jour comme un autre. Pas comme il aurait fallu. Un jour comme un autre, on se partage, on évalue. Puisque le temps a usé, puisqu'on a tant abusé. Tout le monde est innocent, tout le monde attend l'accusé. Je vous laisse la reine, je repars juste avec les taureaux. De mon règne, je ne garde qu'une poignée de sable écarlate. Nuages de cendres à l'arrière, je suis debout sur leur dos. Je pose bras croisés, je pars tout droit sans savoir si c'est par là. Je vous laisse la maison, les cartes et les boussoles. De vos putains de sommets, je reprends ma perdelle. Je vous laisse la raison. Je repars avec ma douce folie. Je prends mon Amazon et je trace vers l'Orient éternel. Oui, ce soir je m'en vais. Oui, ce soir je m'en vais. Où t'as vu une tempête? Moi j'avais pris ça pour une invitation à danser. Une invitation à danser. Je prends mon cœur, je vous laisse la pierre que j'avais mise à sa place. Vous n'avez plus qu'à signer. Je viens vous dire que je m'en vais. Gardez même ma plume, je vous l'ai laissée sur le côté. Je vous laisse gaspiller toutes vos putains de vies à mendier. Je repars avec le trésor qu'il y avait juste sous vos pieds. Ciao. C'est un jour comme un autre, où il va falloir se séparer. Des prix d'angoisse séparés. Vous pouvez signer déterminé. Vous pouvez dire qu'ici tout est terminé. C'est un jour comme un autre, où il va falloir se séparer. Des prix d'angoisse séparés. Vous pouvez signer déterminé. Vous pouvez dire qu'ici tout est terminé. C'est un jour comme un autre. Pas comme il aurait fallu. Un jour comme un autre, on se partage, on évalue. Puisque le temps a usé, puisqu'on a tant abusé. Tout le monde est innocent, tout le monde attend l'accusé. Je l'ai rêvé d'après des livres, ma régate aux Maldives. Mais je m'endors entre ma Benelli et ma Renato Baldi.
J'avais de la peine de la mèche, j'avais des lignes. J'écris, j'amène la paix de la neige à Medellin. Ça va parler violon, ça va parler Rita. L'inévitable, ça va parler violence, c'est ma part de l'héritage. Ah ouais. En fait, nos pères des darons chauffent d'en faire un tas d'amis. Puis on gagne pas grand chose, on perd un tas d'amis. Puis je l'ai vu pousser son frère pour un Ferrari sec. J'ai vu le rap poser son fer pour un Ferrari sec. C'est pas différent chez les rats. On se marche dessus, je partirai dans l'indifférence générale. Triste est la couleur que le bar lui a posé. Ce n'est qu'un quart de la douleur que le bar lui a causé. Ado complètement déchiré, on sait mon rêve en cache. S'il faut recommencer, j'irai si c'est mon rêve en cache. J'ai vu le sachet au parc, bougeant des cathéters. Ces cathéters marchaient au parc, bougeant des cathéters. Avant de passer, tout est drôle, j'ai goûté au philibre. Puis j'ai vu passer toutes les drogues et j'ai goûté au feeling. J'ai eu la boule à facette, la boule à Z, la fête, le trou, la vase, la boule à Zeb. Y'a pas eu de magie noire occulte, sans manie moi aucune. Mais tu m'as vu faire moins de 10 au 100 des malinois au cul. Les pauvres brillaient ou les étoiles ne vivraient pas longtemps. Les prises d'otages du désespoir ne connaissent pas mon clan. Loin de l'éphémère, j'ai saisi l'occasion d'éclairer les ténèbres sous l'éclipse totale. Des milliers de vies, j'ai vu défiler le fil. J'ai déterré l'éternel où les infidèles fuient. Loin de l'éphémère, j'ai saisi l'occasion d'éclairer les ténèbres sous l'éclipse totale. Te rappelles-tu des rodéos de nos rallyes? Dans le rétro, quand le monde est haut, démoralise. Y'a ce Google danger avec, quand ça secoue, des appels au secours que les anges avaient. Logique, y'a mon pète en cendre et un pète en sang. J'cogite, y'a les têtes en sang et les têtes pensantes. Le bal est annoncé, la foule est balancée. De gauche à droite, je le fais m'annoncer, là j'voulais pas danser. J'ai vu des placards atrophés, combien de pères dansant. Combien à l'égal atrophié, comme les perd l'ensemble. Je râle dans le noir, son bloody mérim. La cible m'oubliera le temps de boire, son bloody mérim. J'ai vu leur plan sanglant d'écouter Gaza. Le plan faire semblant d'écouter Kassav. On se sent grand, mais tout est cassable, oh oui. La vie cogne sans gants, mais tout est cassable, oh oui. J'ai connu Bécassine et les cassettes. Le père t'en parlait comme un mec assis, le nez cassé. J'ai vu le ton, les graphiques, les corps, les trafics. Je connais la chanson, épargne ton, les chorégraphies. Y'a eu des larmes, des déchets, de la poudre, oreille en solde. J'ai vu des larmes dans des chairs, des poudres, oreille au sol. Des condés sur des canassons, nous casser les calmants. De grands garçons, devenir paillasson, écraser les calmants. Je serai jamais serein, le bout d'assis. Le foie préféré à la seringue, le bout d'acide. Le temps m'a dit t'es out, c'est bon t'es à la menthe. Je suis hard dans ces pattes, sirotant mon thé à la menthe, j'suis ben. Les pauvres brillaient ou les étoiles ne vivraient pas longtemps. Les prises d'otages du désespoir ne connaissent pas mon clan. Loin de l'éphémère, j'ai saisi l'occasion d'éclairer les ténèbres sous l'éclipse totale. Les milliers de vies, j'ai vu défiler le fil. J'ai déterré l'éternel où les infidèles fuient. Loin de l'éphémère, j'ai saisi l'occasion d'éclairer les ténèbres sous l'éclipse totale. Mais pour briller où les étoiles ne vivraient pas longtemps, les prises d'otages du désespoir ne connaissent pas mon clan. Loin de l'éphémère, j'ai saisi l'occasion d'éclairer les ténèbres sous l'éclipse totale. Des milliers de vies, j'ai vu défiler le fil. J'ai déterré l'éternel où les infidèles fuient. Loin de l'éphémère, j'ai saisi l'occasion d'éclairer les ténèbres sous l'éclipse totale. Triple X, l'exhaleur. Rhapsody. L'ombre m'a dit ni Nestar et le Maldini et Mestat. Je défends terrain entre Paolo, Maldini et Nestar. Avec ou son père, c'est pareil. La mère des lords, son terre, c'est pareil. Pareil que t'as vu mon rap naître, la mère est morte, son père, c'est pareil. J'ai un pays de lui, un associé, de moi, son associé. Le monde est grâce au ciel. Je suis passé de roi sans bras sorcier. Vous ne vouliez plus d'homicide, voix il y a 3 heures. Je suis passé de la fin d'homicide, voix il y a 3 heures. Ils passent leur temps à dire qu'ils pèsent, à contempler les scores. Mais peu on se vantait que l'on pèse quand on paie l'escorte. Et balançons votre gabarit sur le mauvais canasson, garçon. Ici, autre façon, autre gabarit. C'est de la rime que je t'envoie là comme des low geeks parades. Je vends des low kiffs quand ils vendent des low kits parades. Je les ai grossés, strangulés pour négocier, c'est dommage. Des grossesses d'enculés, mais des grossiers, c'est dommage. Agoniser ensemble, je pense en catégorie. Rien n'est dans un colisée ensemble. Yo, salut. Je tue la prod, je lui fais sale, les autres la pendront.
Si les vrais savent, les autres l'apprendront. Colisé ensemble. Je crois que sans catégorie, règne dans un colisée ensemble. Le fou fera sur l'empire. Paraît qu'ils vous font du peur. On vous fera sûrement pire en vous saluant. Ça vous fait quoi d'avoir l'info? Ramenez-vous pour y approcher. Ça vous fait quoi de voir un from avec les couilles accrochées? J'arrive les crocs, salive gros, on m'a trop sali. Je roule en 4x4 monster sur des Rosalie. Couchez quand vous pourrez bouger, vous devrez baisser. Ou écoutez mes points touchés, WPC. Que ça sent bon le pays. Je vais soigner l'accueil, il leur explose à la gueule façon Pompéi. Je suis pas plus terrible que ces machines, c'est sûr. Mais dis-moi, c'est quelle rime qu'elles imaginent, c'est sûr. Y'a ceux qui baissent le rap et ceux qui savent aimer. Sur la passe à travailler les bases. Si tu savais, mec, leur ambiance doit pas d'alibi. Je danse à la Mohamed Ali, je pense à la Dani Bill. Tu mangeras des patates, des grossiers à bon prix. Des grossesses de bâtards, des grossiers, t'as compris. T'as vu mon rap naître, la mère est morte, son père s'est barré. J'ai fait de lui un associal, de moi son associé. Ça vous fait quoi de voir un trône avec les couilles accrochées? J'arrive, c'est trop sali, trop, on m'a trop sali. Agonisé ensemble. Je boxe en catégorie, reine dans un colisée ensemble. Je tue la prod, je lui fais sale, les autres la pendront. Si les vrais savent, les autres la prendront. Colisée ensemble. Je boxe en catégorie, reine dans un colisée ensemble. Le fou fera sur l'empire, paraît qu'ils vous font du peur. On vous fera sûrement pire en vous saluant. Vous êtes de retour sur Rapsody. On est dans le spécial Furax Barbarossa Caravel. On a pu avoir Furax Barbarossa plus tôt justement en entrevue pour ceux qui l'ont manqué. Vous allez pouvoir les réécouter en podcast sur notre site internet directement. Vous pourrez le trouver sur notre page Facebook Rapsody directement. Donc prochain bloc, on va l'écouter. On est toujours sur l'album Caravel de Furax. Donc on va l'écouter quelques morceaux justement. Encore de ce fameux album de Furax Barbarossa Caravel qui est disponible sur toutes les plateformes. Gros album de Furax, les gros thèmes comme à l'habitude, comme on aime, comme on s'attend de Furax. Donc on va l'écouter quelques morceaux, notamment Dites au revoir au printemps, Gelati, Prise de mer et Lundi. Tout ça au Rapsody dans le spécial Caravel Furax Barbarossa. Ressentez-vous aussi les battements, boom jack. Ces vibrations la remplacent dans un cœur. Le mien frôle l'éclatement. Pour chaque jour où je me suis vu m'asseoir à la place des vainqueurs, j'aurais voulu un parcours droit, moins de lacets. J'en ai passé des mois, des jours noirs, loin de la scène. Et si le silence témoignait, dirait-il que c'est ma seule faute? Si l'on s'est éloigné, si l'on s'était soigné, préservé de tout, si j'avais manié les voyelles un peu plus tôt, quand le bitume était foyé, déservé de tour, sais-tu ce que brague il est noyé un peu plus d'eau? Sans stratégie, face à la mer, sans plan défini. Ce grand défi dit cesse de faire semblant t'es fini. Oui, le vin, la vie de choix. Y'en a qui rêvent et triste pute deviendra fille de joie. Laisse. Y'en a qui rêvent. Ne pleure pas ma belle, le temps n'en vaut pas la peine. La pluie tombe de ses toits, entraîne, parle pas ma rime. Ne pleure pas ma perle, va-t'en l'autre gars m'appelle. Je viens du ciel et les étoiles entraînent, ne parle pas Marie. Ici tout passe par le dollar des obsédés. Et on se cassera le dollar des fautes cédées. On embrassera le dollar, on se passera de polar. On les verra les gars trop larges, les autres cédés. Quand la forte envie de voler vous sortira de vos lits. Sautez, oubliez l'échec, déployez les ailes. Au bord du vide affolé, soufflera vent de folie. Allez sautez, oubliez les chaînes, si déployez les ailes. Je croyais que la lumière allait nous fourvoyer. Et on s'est fourvoyé, on s'est fait foudroyer. Son feu, balayez, vous le voyez. Vous aimeriez vite le revoir à plein temps. Été, automne, hiver, dites au revoir à printemps. Moi j'ai filé, fallait qu'on te l'apprenne. La vie des filles, on fera les comptes après. Ne lis qu'une part de la missive. Inadmissible, laisse pas de l'armée ici. Moi j'ai filé, fallait qu'on te l'apprenne. La vie des filles, on fera les comptes après. Ne lis qu'une part de la missive.
inadmissible, laisse pas de larmes ici. Ne pleure pas ma belle, le temps n'en vaut pas la peine. La pluie tombe de ses toits, entraîne, parle pas ma rime. Ne pleure pas ma perle, va dans l'autre gars ma belle. Je viens du ciel et les étoiles entraînent, ne parle pas ma rime. Parle pas ma rime. Moi j'ai filé, fallait qu'on te l'apprenne. La vie des filles, on fera les comptes après. Ne lis qu'une part de la missive. Inadmissible, laisse pas de larmes ici. Moi j'ai filé, fallait qu'on te l'apprenne. La vie des filles, on fera les comptes après. Ne lis qu'une part de la missive. Inadmissible, laisse pas de larmes ici. Il semble que les grandes âmes, parfois, soient moins épouvantées par la douleur que par le fait qu'elles ne durent pas. À défaut d'un bonheur inlassable, une longue souffrance ferait au moins le destin. Mais non, et nos pires tortures cesseront un jour, un matin, après tant de désespoir, une irrépressible envie de vivre nous annoncera que tout est fini et que la souffrance n'a pas plus de sens que le bonheur. Moi j'ai filé, fallait qu'on te l'apprenne. La vie des filles, on fera les comptes après. Ne lis qu'une part de l'arme ici. Inadmissible, laisse pas de l'arme ici. Moi j'ai filé, fallait qu'on te l'apprenne. La vie des filles, on fera les comptes après. Ne lis qu'une part de l'arme ici. Inadmissible, laisse pas de l'arme ici. Pourquoi on se l'est pas dit, maman? On n'est pas ces gens qui mentent. On aurait pu courir, c'est pas les champs qui manquent. On a choisi de se sourire entre deux orages qu'on laisse passer gentiment. Tranquillement, et c'est le temps qui mange. J'ai vu qu'une reine se jette sous les coups quand c'est le sang qui mange. Arrête, on connaît sans ressentiment. Tu dis qu'il nous aimait lundi, mais cogné sans raison dimanche. Les souvenirs, le goût du grain, on l'a. Se mêlent aux souvenirs de foutu drame en large. Toi vas-y lance, tes étoiles filantes. Ici y'a plus que le silence pour répondre à nos larmes. Quand ceux qui devaient être précieux ne voient rien. Tu pars avec des amis de passage, à cela tu t'enchaînes. Y'avait de l'amour dans les yeux de nos yinches. Maman dis-moi pourquoi y'avait pas ça dans ce blague jus d'enchère. Toi tu m'as fait dans de l'or. Je me suis fini dans la mer. Non, je m'aimerais pas c'est normalement. Pardonne-moi rien ne s'est passé normalement. Toi tu m'as fait dans de l'or. Je me suis fini dans la mer. Non, je m'aimerais pas c'est normalement. Pardonne-moi rien ne s'est passé normalement. Pardonne-moi de t'avoir caché mes destinations. À l'heure où passe le Reaper, le gamin disparaît. Pardonne-moi d'avoir caché tes estimations. J'ai compris quand j'ai pris peur d'avoir un fils pareil. J'ai mal, j'irai pas m'isoler. Je voulais te faire du zéro, j'y ai pas mis le soleil. Pourtant je pleure entre les graines dans ce champ. Regardez l'eau se transformer en grêle, le temps se change. Tourne en rond les souvenirs, le goût du granola. En rond les souvenirs de foutu drame en large. Ton vas-y lance tes étoiles filantes. T'attends vraiment que le silence réponde à nos larmes. Si j'étais suicidaire, je t'aurais parlé colt. Si c'était le cas, j'aurais tiré bien avant. Maman, si sur cette terre nous n'avons pas de récolte, alors j'y mettrai feu pour qu'il n'y a rien à vendre. Toi tu m'as fait dans de l'or. Je me suis fini dans la mer. Non, je m'aimerais pas c'est normalement. Pardonne-moi rien ne s'est passé normalement. Toi tu m'as fait dans de l'or. Je me suis fini dans la mer. Non, je m'aimerais pas c'est normalement. Pardonne-moi rien ne s'est passé normalement. Absolutely.
Des prods on est remplis des fausses communes. Je suis bon tête dans le royaume, athlète dans le royaume, veux ma tête dans le royaume, un joyau incroyable. Viens me voir les traînés par les paillots sur 23 yards. Les moindres de mes collègues en Val 4. Mes pas étaient assis tout l'été en attendant l'automne. Pour des méos, je suis un collègue en Val 4. J'ai ma cible et je ferai tout péter en partant dans l'auto. Ne me fais pas ta crise de nerf, oh la crise de merde. Je chante comme crise de merde, on est la crise de merde. Qui sort les pompes, sort le tutu. Tu verras mon rap, c'est que des plombs qui sortent du tube. Tu es sur Napoli, je suis Napoli. La folie, si tu es de la police, je suis mal poli. C'est bien ce que les gars voulaient, le monde est cagoulé. Mais leur râteau dans la foulée de mon décagoulé. Des masses et proc, j'ai fait le ménage. C'est compliqué pour me détendre, fume la plantation. Je casse les portes et je déménage. Gros, fais ton niquet, minuit pétante, t'en veux du plan d'action. Je suis dans le rap, je les saigne. Je suis de la race des seigneurs. Gros bail, grosse calibre. Grossesse, putain de grossesse, grosse calibre. Je suis dans le rap, je les saigne. Je suis de la race des seigneurs. Nettoyeur. La proie est toujours sur la croix que fait le nettoyeur. Comme la sueur, je vais leur faire du sale. Sans la moindre lueur qu'offre l'enfer du sable. T'es sous l'essence, je tends la lunette. Tu peux gigoter dans tous les sens, t'es dans ma lunette. Je suis l'empoisonneur de vie, la plainte je trouve. Avoir un air du poissonneur délit, la rien que je trouve. La concu sur ma piste se serait trompée de sentier. Pour faire pisser sans éponger le sang dur. Corps mon cas, encore décor, encore l'omerta. Et quand mon canon redécore le corps omerta. La rime, je l'aime, je trouve fondu d'elle, toi tu nies. Tu niques rien du tout, t'es dans le fond du delta du Nil. Refait, j'ouvre les vannes des maudits pas Saint-Laurent. Et pour l'effort, je fais des body bags Saint-Laurent. Regarde, j'ai tout tracé, je veux bien t'étonner. La dernière fois, j'ai tout rasé, je reviens bétonné. Des masses et propres, j'ai fait le ménage. C'est compliqué pour me détendre, fume la plantation. Je casse les portes et je déménage. Gros, fais ton niquet, minuit pétante, t'en veux du plan d'action. Je suis dans le rap, les seigneurs. Je suis de la race, les seigneurs. Gros bail, grosse calibre. Grossesse, putain de grossesse, grosse calibre. Je suis dans le rap, je les saigne. Je suis de la race, les seigneurs. Nettoyeur. La proie est toujours sur la croix que fait le nettoyeur. Rhapsody. Furax Barbarossa, nous écouter Rhapsody avec James C sur CGND. Allez mec, on est là, ouais. J'ai noir, oh j'ai fait de la route, je ne suis chez moi. Si le paille est sombre, je me pose dessus. Rôtisserie Fusée de Lévis et Saint-Jacques-Chrysostome pour un savoureux poulet rôti cuit à la perfection qui dépassera vos attentes. Rôtisserie Fusée cite aussi de généreuses poutines qui ont largement fait leur preuve. Informez-vous sur nos nombreuses sortes. Essayez aussi nos menus vedettes. Les tendres filets de poulet pané, les burgers fusés au poulet croustillant, les côtes levées, les salades, les nombreux repas pour enfants à très bas prix. Commandez en ligne au www.rôtisseriefusée.com et profitez de la livraison la plus rapide en ville. 88-833-1111. Vos Rôtisseries Fusées de Lévis et Saint-Jacques-Chrysostome, généreusement savoureux depuis 1966. Remorque, semi-remorque, 53 pieds, les enduits Onyx sont la référence en revêtement et protection de plancher. Pour des planchers de remorque antidérapants, durables, résistants aux produits chimiques et imperméables, offrez-vous le meilleur et protégez votre plancher de remorque avec les enduits Onyx. Ce samedi 17h à l'Autodrome Chaudière de Vallée-Jonction, ne manquez pas hommage à nos vétérans série Sportsman Tech. Et dimanche 13h, le championnat de fin de saison, 6e tranche du Super 6 IM Kenny Pool.
ITR Québec. Entrepreneur en système intérieur, recrute. Passionné de construction, on peut t'aider à obtenir ta carte CCQ. 4 semaines de vacances, formation, salaire horaire débutant à 25,48 ou contrat en sous-traitance pour entrepreneur. Contacte-nous au 418-254-4656. ITR Québec. Le bar Sport Vegas, l'endroit numéro 1 à Québec pour vous divertir. Karaoké, bandlife, DJ, billard, loterie vidéo et bien plus. Le bar Sport Vegas, 2340 Boulevard Sainte-Anne à Québec. Automobile Desjardins 2001. Dans le haut de Charlebourg, mais le haut de gamme de l'usager pour toute la région. Automobile Desjardins 2001. C'est quasiment une encarte. Ça aura pu vous donner de la tête tellement il y a de choix. 2001 véhicules en inventaire, rien de moins. Presque. Automobile Desjardins 2001. C'est aussi deuxième et troisième chance au crédit. Automobile Desjardins 2001. 2315 Henri Bourassa, Charlebourg. Passionné de décorquer, préparez-vous pour la prochaine saison d'hiver chez Deck Boss à Saint-Isidore. Inscrivez-vous en équipe ou individuellement. Masculin, féminin, mixte et junior. Meilleur prix garanti, tous les bâtons sont acceptés et le nouveau complexe va vous impressionner. Inscrivez-vous sur Deckboss.com. Yo, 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 this is your man C. Lance. You're listening to Rhapsody with my boy James C. on CJMD 96.9 FM. Boston to Quebec City, let's get it. Vous êtes de retour sur Rhapsody. On est dans le spécial Furax Barbarossa Caravelle, la Furax qu'on a pu avoir plus tôt dans l'émission en entrevue. Donc ça va être disponible sur le podcast pour ceux qui veulent le réécouter. Disponible sur notre page Facebook Rhapsody. Il nous reste quelques morceaux à écouter avant la fin de l'épisode. Donc quelques morceaux forts encore de l'album, notamment les morceaux Calypso 1, Calypso 2. Et Sous la grêle, donc on va l'écouter, ces trois fameux morceaux-là dans le spécial de Chronics avec Furax Barbarossa qui nous présente son dernier album Caravelle disponible sur toutes les plateformes. Donc on va écouter ces trois morceaux-là, extraits de cet album de Furax. Vous êtes sur Rhapsody. Oh yeah! Je voulais voir mon voyage, je suis allé tout devant, devant, je suis allé où l'avant mon voyage. Je voulais manger la vie, mais j'étais sans goûter. Comment j'ai mangé la vitre, elle était sans bouteille. Pas de princesse et de balle, j'ai fait des passes inoubliables. On n'a pas cessé de la caresser, mais là c'est nous plier. Je me rappelle du terrain que je bordais par le fleuve et l'odeur de ses cheveux bruns emportés par le feu. Je me suis vu canner dans la cale ou bien tout seul au séchoir. Quand on croit maîtriser la canne, on fait tout selon ses choix. Je vis la peur, la pire, le gris, la déferlante et puis la mort. Ceux qui l'appellent rapide, ceux qui la préfèrent lente. Quelle aubaine quand le bateau repart. Putain, quelle peine, pourtant y'a toujours que nos peines dans le plateau repas. Dans le hublot s'embrasse les cachalots. Le commandant s'enferme, ne peut pas finir son verre sans passer cash à l'autre. En bas les matelots en souffrent tant la cabine saute. Des vagues, l'eau s'engouffre dans la calypso. Qu'importe les péchés, je vous aime les copains, mais là je n'ai pour écoper qu'un bol est bréché. Ne flottera qu'un bonnet rouge, et pris du mal. L'équipage hurle, accrochez-vous au débris du mât. J'entends qu'à la surface la rage chante, alors remets-moi. Au fond, au moins, la pieuvre crache l'encre à notre mémoire. Je voulais voir mon voyage, je suis allé tout devant, devant, je suis allé où devant mon voyage. Je voulais manger la vie, mais j'étais sans goûter. Comment j'ai mangé la vitre, elle était sans bouteille. Je voulais voir mon voyage, je suis allé tout devant, devant, je suis allé où devant mon voyage. Je voulais manger la vie, mais j'étais sans goûter. Comment j'ai mangé la vitre, elle était sans bouteille. Je voulais voir mon voyage, je suis allé tout devant, devant, je suis allé où devant mon voyage. Je voulais manger la vie, mais j'étais sans goûter. Comment j'ai mangé la vitre, elle était sans bouteille. Je voulais voir mon voyage. Je suis allé tout devant, devant, je suis allé où devant mon voyage.
Je fous le vent mon voyage. Je suis allé tout au fond, au fond. Je suis allé où le vent m'envoya. Je voulais tout croquer, je voulais tout, ça pue. La drogue a dit que voulez-vous troquer. À peu près tout ça le pute. Et ça mène au naufrage. Finir à la nage sans ménager nos dos fragiles. Vouloir respirer m'assemblait chronophage. Où règnent les sirènes, règne l'anthropophagie. Et le monde y reste loin de l'homme. Là-bas c'est que de l'air, gars. Laisse rentrer l'eau, il ne doit pas, c'est que de l'air, gars. Oh, oh les maudits narines. Oui, l'océan était bleu que pour Mayol et Molinari. Je suis remonté sans respecter les paliers. J'en ai croisé des bougres qui allaient dans l'autre sens. Les méduses riaient de voir des pieds des braliers. C'était sous-estimé la foudre qu'il y avait dans notre sang. Je vous le vends tout ça. La dérive et le radeau que le courant poussa. T'as vu tout ce qu'ils avaient. Ils se retrouveront tout seuls. Enfin la peine on part avec car aucune caravelle ne se retourne en douceur. À la vie, à la mort, et c'est la vie qui résonnera d'abord. Puis des hommes à la mer, crient les hommes à bâbord. En vrai, tous ces messieurs le savent. Vision d'hier, que ceux qui se réveillent sur le sable et l'illusion d'hier. Je vous le vends mon voyage. Je suis allé tout devant, devant. Je suis allé où le vent m'envoya. Je voulais manger la vie, mais j'étais son goûter. Comment, comment j'ai mangé la vitre et les tessons de bouteille. Je vous le vends mon voyage. Je suis allé tout devant, devant. Je suis allé où le vent m'envoya. Je voulais manger la vie, mais j'étais son goûter. Comment, comment j'ai mangé la vitre et les tessons de bouteille. Je vous le vends mon voyage. Je suis allé tout devant, devant. Je suis allé où le vent m'envoya. Je voulais manger la vie, mais j'étais son goûter. Comment, comment j'ai mangé la vitre et les tessons de bouteille. Je vous le vends mon voyage. Je suis allé tout devant, devant. Je suis allé où le vent m'envoya. Passer des passes des corrimes, placer des casse-têtes horribles. Tu m'as dit race tes cornes, tu as tes codes, tes catégoriques. Pas dans la classe des choristes, mais dans la casse des gorilles. Et t'aimeras pas des corps, je suis à tes corps, des catégories. Des tas de rois, des gorènes, gros se frappe et goré. Mon dilage des gros rêves, même mon dos se fera décoré. Brave garçon et garard, le son, le bruit du carat. Sapon, le prix du gras, ma chanson, le fruit du carat. T'as marché sous la grêle, un peu rebooté sous tes choux. Tu pourrais piétiner mes graines, qu'elles pourraient pousser sous tes shoes. Tu verras dans les braques que la peur a dans les braves, je suis sorti des flammes portant 15 ans de peur à dans les bras, sachant que peu de gens se lèveraient sales. J'ai gratté qui me demande, sachant que peu de gens se lèveraient sales. Face, sale, face, moi chez toi, grande épidémie. Le rap en a débité mille, j'ai pas changé de trajectoire en épidémie. À la longue, pas l'oreiller tant que ça. Va la longue, mais je suis pas effrayé tant que ça. Peu importe, terre en friche ou va la lame, ça les valait. Je la lâche et je me fiche ou va la larme, ça les allait. À la longue, pas l'oreiller tant que ça. Va la longue, mais je suis pas effrayé tant que ça. À te laisser le vice, t'apprendrais ce qu'une anecdote. Fils, te raconter le pire, ça me prendrait qu'une anecdote. On déconne, y'avait des cons, des comme des nouches malades. On décolle, les refrains tombés comme des mouches malades. Je sais que le bateau est trop stable, mais que les clés sont au maton, ce que le bâton est au star. Porte de parloir, quelques rires et larmes. La cam jurée entre deux parois, quelques guérir et larmes. C'était la dope, non pas fait de parfum de ceux qui fouettaient l'enfer. Et des ados n'ont pas fait de la fin ce qu'ils souhaitaient en faire. Quand l'envie d'espérer me dessinait les os, pour qu'on m'a-t-elle laissé respirer, mais décimer les autres. Et le voir rien devient profane. J'ai eu beau lâcher deux, trois textes, mais gros, rien de bien trop fat. On rodit, on courait, j'avoue que le temps se chance. N'a pas vu que j'écrivais bourré, la boucle dans ce chance. Découpe les carotides, le temps des coups, des chaotiques. Putain, dis-moi, y'avait pas que des virgules dans tes couples et chaotiques. À la longue, pas l'enrayer tant que ça. Vois la longue, mais je suis pas effrayé tant que ça. Et peu importe, terre en friche ou va la lame, mais ça les valait. Je la lâche et je me fiche ou va la larme, ça les allait. À la longue, pas l'enrayer tant que ça. Vois la longue, mais je suis pas effrayé tant que ça. À te laisser le vice, t'apprendre qu'est-ce qu'une anecdote. Fils, te raconter le pire, ça me prendrait qu'une anecdote. À ceux qui ont joué, oui, qui ont perdu, à leur mémoire, frangin, y a pas un visage que j'ai oublié. Yo, à mon clan de chiens errants, ouais, monsieur. Le clan de chiens.
Donc, c'était l'album de Furax, Caravelle. Merci à tous ceux qui étaient là pour la présentation de l'album. Donc, merci à tous ceux qui étaient là aussi pour l'entrevue avec Furax. Furax, toujours un artiste bien apprécié. Pour ceux qui ont passé la soirée avec nous, vous avez pu constater que c'est un artiste qu'ils connaissaient moins. Vous avez pu constater que c'est un artiste très sombre, mais un artiste aussi très volatile dans sa plume. Un artiste qui prend son temps de bien s'exprimer, de parler beaucoup pour les autres et autant pour lui, de nous partager ses sentiments, son vécu, ses émotions. Donc, toujours un plaisir de présenter les projets de Furax Barbarossa. Donc, le projet Caravelle est disponible sur toutes les plateformes. Donc, c'est tout pour nous pour cette semaine. On se dit à lundi prochain pour un autre épisode de Rapsody, même heure, même poste, lundi 22h, pour un autre épisode de Rapsody avec Jamsi et Sammy Boy. Donc, on vous souhaite une belle semaine à tous et on se laisse sur un dernier morceau de Furax de l'album Caravelle, un morceau qui s'appelle Sovrano. Donc, bonne semaine à tous. Vous êtes sur Rapsody avec Jamsi et Sammy Boy sur CGMD 96.9. Bonne semaine à tous. A casa ao longo, comme un sovrano. Yeah, tu comprendras pas tout, je vais te faire un croquis. Le rap est une boîte à part tous, viens me faire un gros kiff. Tu prendras la cartouche, tu poseras trop sec. Attends, c'est quand on aura partout que tu causeras procès. Et vous ferez de ce film noir des séries télé. La vérité, je suis fils de roi des séries télé. Je ne demande que ma part, on compte en louille. Pas de faux débat, tu ne connais pas le montant nous. J'ai martelé des pros, des cartelés. Je suis une vague de lèvres sur une martelée. Des projets cartelés. J'ai pas le trône, pas les ronds. Mais quand j'aurai fini ici, ceux qui parlent trop parleront. Un spartiate vaut pas un seul sou. Impartial, ma technique est martiale, mon pas un seul sou. Ta vue diminue, c'est l'effet du crochet. Ouvrez les coffres, il y a 10 minutes, j'ai sorti l'épée du rocher. Soprano, allez vérifie. J'ai le son, la rime, ça les terrifie. Yo sono soprano, ti porto l'inverno. Rectifico, mia cara, ti porto l'inferno. Soprano, allez vérifie. J'ai le son, la rime, ça les terrifie. Yo sono soprano, ti porto l'inverno. Rectifico.